Helo a chroeso i'r fideo yma ar Adobe Animate. So yn y fideo gyntaf, byddwn ni'n edrych ar rhyngwyneb defnyddiwr, so user interface. A i ddechrau gyda, gawn ni edrych ar sut mae Creative Cloud yn edrych. So, o fewn Creative Cloud, chi'n gallu ffeindio'r holl apps gallu gosod ar eich cyfrifiadur. Yr un ni'n edrych am lawr fan hyn yw Animate. A dyna fe. So, gallwn ni agor e, neu gallwn ni llwytho fe i'r cyfrifiadur ni os mae fe heb yn barod. A mae'n dweud bod ni ar y fersiwn fwy o diweddar. Felly, yn ôl yn Animate, mae'n edrych yn debyg iawn i meddalwedd eraill mae Adobe wedi creu, so pethau fel Photoshop. A ni'n gallu gweld, er enghraifft ar gwylod y sgrin, mae gwaith ni wedi bod yn gweithio yn diweddar. A wedyn, i fyny ar y ochr chwith y sgrin, ni'n gallu creu animeiddiad newydd, neu ni'n gallu agor un ni wedi gweithio arno yn barod. A mae hefyd opsiwn fan hyn i ddysgu o tutorialau mae nhw wedi creu, mae Adobe wedi rhoi yn rhannol rhaglen. Felly gawn ni jyst gwasgu ar Create New. Mae'r ffenest dogfen newydd wedi agor i fyny. A gyfer y fideos yma, byddwn ni'n defnyddio HD, sef y default fan hyn, sydd yn rhan o'r Character Animation tab ar y brig y ffenest fyna. Mae hwn yn rhoi ni 1280 gan 720 pixels. Iawn, so dyna cydranniad neu resolution y canfas ni'n gweithio arno pan ni'n creu'r animeiddiad. Os ni eisiau gwneud rhywbeth o wahanol meintiau, gallwn ni addasu trwy dewis unrhyw opsiynau gwahanol, neu trwy newid y rhifau ar y dde ar gyfer y width and height fyna. So, uchder a lled. Mae hefyd opsiwn ar gyfer y frame rate. So, mae hon yn golygu faint o lluniau, faint o fframiau sydd yn cael ei ddangos mewn un eiliad. Felly, fel arfer 30 yw e, ond ni'n mynd i ddod yn 24, oherwydd dyna yw beth mae ffilmiau yn y cinema yn ddyddio. A mae dwy opsiwn ar gyfer y platform type, sef HTML5 Canvas neu ActionScript 3.0. So ni'n mynd just aros gyda ActionScript. A gawn ni gwasgu Create. A nawr gallwn ni gweld y llwyfan, so rhan gwyn yma. Ar y ochr chwith, mae gen ni opsiynau gwahanol gallwn ni defnyddio mwyn creu pethau o fewn yr animeiddiad. So trwy gwasgu ar nhw, gallwn ni ddewis nhw, neu os ni'n gwasgu a dal y botwm i lawr, gallwn ni gweld diwyslen sy'n dod i fyny gyda gwahanol opsiynau yn ymwneud â pob un o'r categoriau. So mae gen ni selection a subselection tool fan hyn. Os ni eisiau ychwanegu siapau, gallwn ni'n rhoi un peth gyda offer petriel fan hyn, a gallwn ni cael siapau fel cylchoedd ac yn y blaen. Wedyn, ar waelod y sgrin, mae gyda ni y llinell amser. So, mae hwn yn rhan fwyaf pwysig o animeiddio, a ni allu gweld ar y ddechrau fan hyn, mae ffram allweddol fan yn barod, a gallwn ni ychwanegu fwy o fframiau trwy gwasgu ar y botwm yma. A mae hefyd opsiwn i wneud defnyddio croen neonyn, sydd yn galluogi chi i weld fframiau sydd wedi dod o'r blaen ac ar ôl yr un chi'n edrych arno, i weld ac ymharu sut nhw'n wneud. Mae hefyd opsiynau i chwarae a defnyddio loops i weld yr animeiddiad. So mae hwnna'n bwysig iawn ar fan hyn. Mae hefyd yr opsiynau i chwyddo i fewn ac allan i weld fwy o'r sgrin neu llai o'r sgrin. So o'r llwyfan, sorry. A rhywbeth sy'n bwysig i nodi fan hyn yw os chi'n rhoi rhywbeth o siap neu rhywbeth tu allan i'r llwyfan, bydd e ddim yn ymddangos yn y fideo terfynol chi'n creu. So mae fe'n fel bod mewn y theatr a mae rhywun off y llwyfan. Chi'n methu gweld nhw, maen nhw ddim yn y golwg. Ar ochr dde, mae gwahanol rynweddau a llyfrgelloedd a sedau ac yn y blaen. Gallwch chi gweld. Fan hyn yw'r rhynweddau neu'r priodweddau y llwyfan. Gallwn ni addasu lliw os ni eisiau ac yn y blaen. So mae rhain i gyd yn rhannau prif rannau o animeiddiad. Beth gallwn ni wneud yw, efallai bydd rhywun yn colli neu bydd rhywbeth yn digwydd lle chi ddim yn gallu gweld rhai o'r pethau yma rhagor. So, ar brig i'r dalen lle mae'n gweud window, mae'r dywyslen yma yn rhywle gallwch chi fynd i ffeindio nhw eto. So, trwy gwasgu'r timeline fan hyn, bydd e yn ail ddangos y timeline ac yn y blaen. Mae hwn yn bwysig iawn. Mae plant yn tueddol o colli rhai o'r pethau yma yn eitha hawdd. Felly, os mae gennych chi dosbarth o 30 o blant, a mae lot o pobl yn cael trafferth gyda hwn, a maen nhw pethau wedi mynd ar y goll ac yn y blaen, beth gallwch chi wneud yw defnyddio'r dywyslen yma yn window,
Iawn, a mae opsiwn mewn fan hyn yn gallu ddefnyddio i ffeindio fe eto. So Window, Workspaces, a fi'n ddefnyddio Essentials fan hyn, jyst i cael just beth sydd angen arno ni. A fan hyn, mae'n gweud Reset Essentials. Trwy gwasgu ar hwn, mae fe'n neud yn siŵr bod ni'n mynd yn union yr un peth a beth dechreuon ni ar y ddechrau. So mae popeth sydd angen arno ni ar y sgrin. Okay? So gobeithio bod hwn wedi bod yn cyflwyniad i'r rhyngwyneb defnyddiwr yn Animate. Cofio mae gen ni pethau fel file, open, close, ac yn y blaen, export. Byddwn ni'n esbonio popeth mewn fideos yn y cyfres yma. Felly diolch am wrando a gweld chi yn yr un nesaf.